Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, songon perbisar ni matanyari na manodangi portibion, songon ni mabisar berita na uli pabotohot tu portibion, nunga talu sorop ni hamatean, nunga masa na dung siya pikiran ni jolma, nunga he Kristus yan namate, natuk manorusi sa hatu suhi-suhi ni rohani jolma nang maddate. Di bagasalas ni rosi songoni, pasatami ma, selamat pasca ma dihamu saluhna. Selamat pasca manang dihamu. Pasca ima berita na uli na pasuang pakirimota, songono bun na mamorno hitano na hasang, songoni ma imana, songoni ma hehean ni Jesus mamorno hirohatta, na wasad diak kana tahirim. Dang tertiup tanaman ni Yesusi, nungara ibana dohot tita, majo guarta, dala pasuang rohan ng maddate, dohot pakilan na tarhatos. Tahalas somahamonangan ni Jesus parholongi. Napasuang ngulutta di hajong-jongata songon akana ni asyan na. Ala mangulu do Jesus, dang bimabiyar kita majalahi arena ng ro, ala taboto sitong do padan ni Tuhan itu hita, tasob mama di bagasan tud di dohot hasitongan, marid de mahita, siya bukke di nomor siap lonom ayat sada tuli dohot opat. Marhite-hite guarni de bata ama, dor guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do guarni to di perbadia na tupan langit do tanoon. Amen. Una ko mabiar, ahu do bonana do ujungna, na mangulu do, jala nang mate luau na julu, jala idama, ahu do na manguru ro di saliling-giling na, jala diau do anak Kristu ni banua turu dohot hamatean. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami,
Namadok moleate dohami tuho, ala liteluho kodo do sa hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disodangi hodo tanoman nami. Asa marpakiriman na mangulu hami, ala ni haheon mi. Dang pola bimabir hami mi da hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat todo hami siyan haholomot tuhati uran, siyan hamatean tuhang uluan. Atong pargugoy mahami mamunji doho manguloy ho ari-ari, pasangapoko di bagasan na porseon na mangulu, pay masahat tami tulabung mo. Amen. Jesus Tatangihon mapati ni debata di pesta parjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Kolose 3 ayat 1-2. Asa monong rapamu di pahehe dohot Kristus. Jalahi hamu maakan na digijang. Ay disido Kristus hudul di siamong ni debata. Akan na digijang ima parahok kamu. Unang maakan na ditaruon. Rak mangidugugo mahita tutu debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mi hami, mangulaon na umbartu patik mi. Amin. Nilai
topo ti marusata, martang yang mahita, ali amanami jala libatanami na libanwa gidyang, parasirwana sumurung midahami, kuparhatutu, jala hutopoti hami dosa nami dohot pangalasyon nami na gudangi, tatak mahami marhiti asin ni roham, jala sesa madusa nami salhu na, ala ni pakokko ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Sonod dohata ni Jehovah, unak ko mabiyar, aho do siluluok ko, nunga pola hujo guarmo, aho na punaho, hasangapam ma di debata na ni Gidyang. Amen. Tatanghon hata ni debata turpu epistel pesta perjolo haheheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Hosea onom ayat sada sahat turoyonom. Tajama markati suring. Beta hita asamulak kita tu Jehovah. Enunga ibana mangaribahi laos ibana pamalupita. Nunga ibana mamugangi laos ibana manaori hita. Saya menadda mahita, seringgas mahita mangyahi parbinotuan ni Jehovah. Tudoson buhasi yang arido songo sitong ni habis saranna, jala saya narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama morno hitanui. Di bayani hubar bardonasida marhite-hite akka panurirang. Hubunu donasida marhite-hite akka hata nasi pamangaku. Gabe bisar maka uhupu songon panodang. Ido sahatna martua doakan atau mangin hatani debata jalan opepsa. Amin. Pasatay matikikor tu inahanna.
kuya na yung ito at tidak kumaporsiat tayo. Tidak kumaporsiat tayo. So, unahin na tidak kunidong atas sa porsiat sa dapat. Nasa ulo, mga bulko. Tidak kumaporsiaw tay songon nahin ang tidak kunidong at sa porsiaw di sa dok portibion ra mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dusan natu palangit do tanu au porsia di Jesus Kristus
anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanan itu buon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohabuan, ido tuhata, na tumaon na bernip, di panguman ni Slatus, na matetarpajal do ibana di hau benar silang, na tuat tuban waturu, na mula mangulu di hari patuluhon, na manait tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai patulog. Di sema ibana pa mangumi halak na mangulu doh namat. Aw persya itu di Porbadia. Talalong sada huria na badia. Huria atau pan halak Kristen akan na badia. Doh dihasisani dosa. Doh dihatai na mandok. Mula mangulu sugot daging halak naung mate. Doh tanguluan na surasuda. Amin. Horas madihita saluhutna. Tabege ma tikting ni huriata Minggu tanggal 5 April 2026. Parjolo ima guar minggu. Guar minggu ima minggu pasca parjolo. Pesta parjolo paningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Do topik Hehe Yesus diari patuluhon. Parjolo namangihut paduahon ima baptis kudus reguler. Hombartu program ni huriata tahun 2026 sadarion Minggu tanggal 5 April 2026 di patupa huria do baptis kudus reguler tu opat dana. Tatangnya koma dadanaki asa Asia dadanaki di jolo ni naturasna terlumobi di jolo ni Tuhan. Namangihut peringatan pasca pertama. Sadarion Minggu 5 April 2026 ima pesta parjolo perningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Jala hari Senin tanggal 6 April 2026 ima pesta paduahon hari haheheon ni Tuhan Yesus. Alani di patupa huria do ibadah masuk pukul 19.30 wita. Pinangido ma sude ruas dohot paduan suara siap kategorial asa mandohoti ulauni jala pasahaton lagu puji-pujian. Namangihut perjamuan kudus bagi jemaat yang sakit. Di patupa huria do ulaun nama dia turuas namar sahid. Di rumah sakit manang dirawat di rumah. Ima di hari Senin tanggal 6 April 2026 dimulai pukul 10 wita. Turuas nanaing mandohoti ulani boy ma ipasahat tu situa sektor nabe. Namangihut pertanyaan rumah tangga. Di patupa huria do pertanyaan rumah tangga ima di opat sektor. Sektor sada di hari Jumat tanggal 10 April 2026 ima di keluarga amang situa sihotang inang boru pardosi. Alamat Jalan Raya Darmusabe Penati Wila Ayung Blok B nomor Pitu Badung masuk pukul 19.30 wita. Nah paduahon di sektor obat hari Jumat tanggal 10 April 2026 dibagas ni keluarga amang P Silalahi Inang Borusitio.
alamat Jalan Duku Sari, Gang Sentana, nomor A19, Denpasar, masuk pukul 19.30 WITA. Nabatuluhon di sektor Pitu, di hari Jumat tanggal 10 April 2026, ibagas ni Nyonya Situa M. Nabitupulu Boru Utara Barat, Jalan Pakusari Tulu nomor 20 Denpasar, masuk pukul 10.30 WITA. Naparpudi ima di sektor Sia, hari Jumat tanggal 10 April 2026, dibagas ni keluarga D. Simamora Inang Bor Simanjunta, alamat Jalan Taman Pancing Timur, Perum Mutiara Jaitun, Pitu Pulu Pitu, nomor 07 Pemogan, masuk pukul 10.30 WITA. Dipangido ruas sektor asa rap mandohoti ulau ni partang yang ani. Nah, berikut pemberitahuan kepada jemaat HKBP Denpasar. Sesuai dengan hasil rapat Huria HKBP Denpasar dan untuk penertiban registrasi dan administrasi anggota jemaat, bagi jemaat yang tidak membayar iuran bulanan atau tahunan mulai dari tahun 2024 sampai 2025 selama 2 tahun hingga bulan Juli 2026, tidak lagi mendapat hak secara administrasi sebagai anggota jemaat gereja HKBP Denpasar sesuai yang diaturkan gereja kita, termasuk administrasi diakonia. Sehubungan dengan hal tersebut, jemaat yang mau mencicil atau mengangsur pembayaran iuran bulanan atau tahunan dapat menghubungi Sintua Sektor atau ke sekretariat gereja kita. Sebagai informasi untuk semua anggota jemaat HKBP Denpasar bahwa untuk iuran 1 bulan adalah sebesar 60.000 dan untuk 1 tahun 720.000 rupiah. Hal ini dilaksanakan adalah untuk mendukung semua kegiatan dan biaya operasional gereja HKBP Denpasar. Pemberitahuan ini akan diakhiri di bulan Juli sekaligus sebagai batas waktu penetapan. Demikian diwartakan untuk dimaklumi. Yang berikut adalah perbaikan gedung sekolah minggu GSM. Sehubungan dengan akan diadakannya perbaikan plafon gedung sekolah minggu GSM, maka melalui warta jemaat ini kami beritahukan kepada jemaat gereja kita yang berminat untuk melakukan pekerjaan gedung tersebut dapat menghubungi para wartawan gereja kita dengan nomor HP 081337226649. Perbaikan ini harus segera dilaksanakan mengingat untuk keamanan beribadah anak-anak sekolah minggu gereja kita. Batas waktu penawaran hingga hari Kamis tanggal 9 April 2026 pukul 12 WITA. Demikian diwartakan. Namangihut pendalaman PA Inarabu HKBP Denpasar. Huriatta Patupahon pendalaman Alkitab Inarabu HKBP Denpasar ima di hari Rabu tanggal 8 April 2026 bertempat di gereja HKBP Denpasar masuk pukul 19 WITA. Namanguluhon ima amang pendeta DJ Sihombing STH. Pinangiduma asa Inarabu di Huriatta asa mandohoti ulauni. Namangihut pendalaman Alkitab kaum ama HKBP Denpasar. Di Patupa Huriado pendalaman Alkitab ama HKBP Denpasar ima di hari Rabu tanggal 8 April 2026 bertempat di gereja HKBP Denpasar masuk pukul 19.30 WITA. Namanguluhon ima inang Bibilfro en Borus Manjunta dengan tema Ibanado Partauhon Hita Manguluhon Nadenggan Heber 10 ayat 20 sada. Pinangiduma asa kaum ama di gereja ta asa mendohoti ulauni. Dukungan dana HKBP Resort
Bali. Pada hari ini, Minggu tanggal 5 April 2026, gereja kita mengumpulkan dana untuk digunakan mendukung program HKBP Resort Bali yang dilaksanakan minggu pertama setiap bulannya di semua ibadah. Dana ini akan dikumpulkan ke depan setelah khotbah. Mari kita memberikan yang terbaik untuk mendukung pelayanan di HKBP Resort Bali tersebut. Tuhan memberkati. Namangihut, Pos Pelayanan Tabanan HKBP Denpasar. Turuas HKBP Denpasar, nana yang beribadah di Pos Pelayanan Tabanan HKBP Denpasar, Boima menghubungi Koordinator Ima Amang Situa Simanjunta. Gereja bertempat di Okumene Rindam Tabanan, Jalan Pierre Tendean nomor 1 Banjaranyar, Kediri, Tabanan. Pertanggungan rumah tangga di Tabanan. Di Patupa Huriado pertanggungan rumah tangga Ima di hari Sabtu tanggal 11 April 2026 dibagas ni keluarga D. Sitohang Inang calon situa Borugultum. Alamat Perumahan 1 One Residence Bali nomor 37 Banjaranyar, masuk pukul 19.30 WITA. Namangihut, Panitia Pengembangan Pospel Tabanan. Gereja kita tetap membuka rekening khusus untuk pengumpulan dana dalam rangka pengadaan lahan untuk pengembangan pos Tabanan dengan nomor rekening Bank Mandiri. Atas nama Huria Kristen Batak Protestan, pengembangan Pospel Tabanan bagi jemaat yang ingin memberikan sumbangan dapat mentransfer ke rekening tersebut. Adapun dana yang sudah diterima panitia adalah hingga tanggal 10 Maret 2026 berjumlah Rp309.709.000. Untuk nama-nama donatur dan jumlah update dapat dilihat di Warta Keuangan. Persiapan Pos Pelayanan Singaraja. Turuas ni HKBP Denpasar nanaing beribadah di persiapan Pospel Singaraja, Boima menghubungi Amang calon Padita Ferdinand Sitohang Dohot Koordinator Sending Amang Situa M. Simatupang. Namangihut, Rapat Panitia Pesta Sending HKBP Denpasar 2026. Pada hari Selasa tanggal 7 April 2026 akan dilaksanakan rapat panitia Pesta Sending dari Pospel Tabanan dan persiapan Pospel Singaraja HKBP Denpasar pada pukul 19.30 WITA bertempat di HKBP Denpasar. Adapun tujuan pelaksanaan dari rapat itu adalah untuk mempersiapkan pelaksanaan Pesta Sending HKBP tahun 2026 yang akan diadakan pada hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 yang dipimpin oleh Pendeta Rikson Tahayan MTH, Sekretaris Jenderal HKBP. Untuk itu diharapkan kepada semua anggota panitia yang sudah terpilih, terutama bagi anggota jemaat dari Pospel Tabanan yang sudah dipilih untuk menghadiri rapat tersebut. Demikian diwartakan. Namangihut, Kantin Sending HKBP Denpasar. Dalam rangka penggalangan dana Pesta Sending HKBP Denpasar, panitia akan mengadakan penjualan makanan pangsit sending. Sistem penjualan melalui kupon harga 3 kupon 100.000 atau 1 kupon 35.000. 1 kupon untuk 1 porsi pangsit sending. Pemesanan bisa menghubungi panitia nomor HP 0818087742223. Makan yang dipesan bisa diambil di lokasi kantin basement, kantin sending. Pada hari Minggu tanggal 5 April 2026 dengan konsep take away atau makan di tempat. Kantin sending akan dibuka pada pukul 9 WITA sampai dengan pukul 14 WITA. Kupon akan diserahkan setelah melakukan pembayaran. Mari kita mendukung program ini. Namangihut, Pangapulion.
Sadarion Minggu tanggal 5 April 2026 di Patupahuria do Marhite Dewan Diakoni Seksi Diakoni Sosial Ima Pangapulion tu keluarga Nyonya Simanjunta Boru Huta Barat jemaat dari sektor Onom. Pangapulion dilaksanakan pada jam pukul 10 WITA bertempat di konsistori gereja HKBP Denpasar. Ipangidoma kehadiran ruas yang sektor Onom. Dukungan doa bagi jemaat yang sakit dan berduka cita. Ima Amang JTMT Sitorus Boru Manurung Sian ruas sektor Sia dirawat di rumah. Nabar Pudi ulang tahun. Majelis dan jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 5 April 2026 sampai dengan tanggal 11 April 2026. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Jefanya 3 ayat 17. Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Ia membaharui engkau dalam kasih-Nya. Ia bersorak-sorak karena engkau dengan sorak-sorai. Ai Jehovah de batamdo di tonga-tongami. Ulu balang silehon tua do ibana di bagasan hahulongan ni roham. Marulup-ulup ibana mardongan puji-pujian midaho. Demikian firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang sorgawi. Penyumbang bunga altar untuk hari ini tanggal 5 April 2026 yaitu dari keluarga M. Siombing MKes Inang Sintua PS Boru Sinaga. Untuk tanggal 12 April 2024 yaitu dari Christine Butar-Butar. Bagi jemaat yang terpanggil berpartisipasi melalui persembahan bunga altar tahun 2026 supaya segera menghubungi Sintua sektor masing-masing atau sekretariat gereja. Warta tambahan akan melakukan pemberkatan nikah. Warta kedua yaitu Dr. Mision Pasaribu, anggota jemaat HKBP Cipayung Resort Cijantung dengan nama Francisca Helema Sebel Boru Pangaribuan, anggota jemaat HKBP Denpasar Resort Bali, telah melangsungkan perjanjian hendak menikah atau martupul di gereja HKBP Cijantung Resort Cijantung pada hari Sabtu tanggal 28 Maret 2026 dan direncanakan akan menerima pemberkatan perkawinan di HKBP Cijantung Resort Cijantung pada hari Sabtu tanggal 11 April 2026. Demikian yang bisa disampaikan kepada kita semua. Demikianlah warta kita pada hari ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Amin. Di pasatay ma tiki tukur inarabu.
Refleksi majalahi ari nanengro rapot Yesus nang menaluhon hamatean imana tersurat di 2 Korintus 5 ayat 10 itu. Huria na hinaholongan itu hatta jok doma biar hita mengadopi ari nanengro molo taida hain ngoluta nang marigat ala ni sida budabuan na susadia ala marsirang saliling na siya nataholongi manang sita-sita na soratulus. Hira nang tutuk do si hirimota tuari na nengro, songon hinabor ni na tertutup. Alay, dipaingot do hita di paskaon, ay tuhatay do partunun na soolo mga bolokon bonang nang gotap. Di parasyang iba na do rohata nang magobui, jala di paune doi, asa tarpatu pa ibana na baru di ngulutta. Lau majalahi ari nanengro ikoredo hita mamiyakob buban na pasorat hita mangalaka imak kanatae di ari na salpu sejok do hita sudat mangalaka tujolo ala sata homol do pepai di ari na salpu isara hosom hasalan manang padol soliod ni diri nang manggopang di rohatta hata ni Tuhani medok nung salpu pangalahon na robi hahian ni Kristus matadda pabuan ng rumar hinabor ni pangalahon na rubi unang sa iluluha mo si hirim memutusi. Ginamangay hari na nengro, hita rapot Tuhani, ikonubot do akabak ko na sudenggan. Di tahun 2020 naman, nagok hamaulo dot persyaduan nasay mga utudiri. Di jodo hita gabe jolmane baru, na mabuan hada meyon. Dadabe mangasihani diri sadiri, alay mangulu di bagasan rohan na marpakiri, marpanarihot tudong hatta. Narak merluzong do hita mangyayay ari na nengro. Masa depan nadinggan dan merojahan tugugut ni hamorota. Alay sedia godang maholong ni Tuhani tapapatar tumal yang na. Songon naong na baru ni Tuhani hita. Tuganuk keluarga na marukil alani persyaduan na ni panguluan na ahyon ni Jesus yang namate napapos rohatta. Molo hamatiani penunga di talgon ibana datung sung taratupan na hita mangadopi akan na manosa ngulutta. Pangajarion ha persyaon na dumenggan tuyanakon ima ulo dipatudon na toras na do tuyanakon na ahape na masa rope hamolon dang busisaon. Alay manotong doon na sila mangasahot Tuhani, salpo mapangalahon na rubi, holso, busisaon, biar. Mari demahita siya bukit di nomor 10 sada ayat sada do seterusnya astapapuma pilihan sada a sada b. Nagoro
Damenya jebatan na sumurong siyan salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Lihat bunga mekar mereka, kuncup mengembang silih berganti. Kuucapkan selamat Paskah, rahmat Tuhan tak pernah berhenti. Molotung pe adong maddo Happy Easter, molotung pe maddo Hari Haeheon, molotung pe adong maddo Passover, maddo bahasa yang berbeda, sarupa doi tujuanna, dan nagabe adong persoalan disi, jala lauh maddo selama Paskah do saluhut nai. Ala halak batak kita, HKBP, ba songon nahalang do dilata, maddo kan, ba hatatai mata dok. Mungkin dak kuboto molo halak Tionghoa dong do istilah na tong doho akka bangso hobar tu budaya nabi. Halani tapasa ma selama Paskata tu dongata di bagasa bahasa Batak selamat Hari Haheheon. Maulia tema jituhata nakin alas doho akka dong aparhalado nga siyam manugot tami jison siya buah-buah ijuki nga mangalang tolor hami nakin ba alapan jita resota dua yaw asadong perbedaan na alay ngabusurnya pakilalaku nakin holan jijaha amang situa opung jos nakin amang si mangusong ahai nakin pangsi senjingi itortusi pikir aku gabi maleaw alianom mayate talang pangsi nai hurian itu hata barita nauli barita lasnya roha di Ari Haeheon ni Tuhan Yesus dihita sadarion Minggu 5 April 2026 tersurat mai di Evangelium Sada Korin biju 15 ipuka mai sianayak na parjolo sahatu ayat pasapulu sadaon Ujawam majihita songonom ma jido jisi. Alai naing ma pabotohokku tuhamu akadongan barita nauli nahu baritahot tuhamu. Na jinalomuna naunggabe hajongjongan muna. Losido parhitiam muna gabe malua. Namun di tiopamu hata na binaritahot tuhamu ia na sosadok magopo hamu porsea ay siyan mula na hupasa tuhamu na jolo ay siyan mula na hupasa tuhamu na hujalo oddo naung mate do Kristus ala ni dosata hobbar tuna tarsurati naung tartanom do ibana gabe di pahehe diari patuluhon hobbar tuna tarsurati jadi di pataridahod do dirina tu si Kepas dungi tuna 10 duai dungi di pataridahod dirina sahali tu lobi 500 dongan na tumorop siyan akai mangolu dope debado nang moding dungi di pataridaho dirina tu si Jakobus dungi tuakka aposteli sudena
alai dipuji ni saluhut nai dipataridahot do ibana nang tuau natardo tubu jinasotik kina ay au do na umet siya na ka-apostel na sotamado au niyan guaron apostel alan naong hulele huria ni debata alay na diaw nuaeng siyan asin ni rohan ni debatado ubahen na dapot jala dang na magopo asin ni rohana na tuawi ay gumodang do nahuulahon siyan na sida salhut na alay dada au tahe asin ni rohan ni debata na tuawi asin ni rohan ni debata na tuawi do atong manang au pe manang nasida songonido parjamitaon nami jala songonido gabi porsea hamu ido yang go sahatna horasma dihita saluhutna hurian itu hatana nyolonga di bagasa Kristus Yesus pasca hari haeon ima puncak sia saluhut perayaan sia saluhut ibadah haporseaon ni halak Kristen makana ibadah-ibadah besar di halak haporsiota adong Natal na parjolo adong Natal na paduahon adong Paska na parjolo tongdo adong Paska dakubo to sonari mahu pasahat Paska paduahon ati buadang roh hamusugod asa sonari mahu pasahat selama Paska na paduahon ni alay balga si tuturo hani huriata macailas mulai sian mabonai pasyon na parjolo pasyon na paduahon patuluhon sahatu ari hamamate na tulu ibadai sahatu sadarion mulai nakibu habuaizu puji Tuhan lam torokdo akana oloro marminggu bercanda utu amang pajita siobing lam torok dua teh naro pasionon niku inna udo ido bah ayala tutupi do selak hormusi niku ala namar porangi do noaeng ay lam kacau portibi lam bingung do jolma baru mamangalu jebata niku ay molo amanamat do belum tentui niku alepos rohaku ala na porsea do hita di Yesus nang matei jala naung hehei hurian itu hata di hari sebelum Jumat Agung di Pasion na parjolo hutogiom madakdana marpasion dukoni mula sianon mangat di jabu isuro omak nama berdoa kau queen inna tu siap pudani nau pak tau ni ido imana matutu tarsonggo tau ay jelas jo baik kamu inna nakiji dok kamu ngamate Yesus molo martangi yang ngau isi mabege sonari inna ima dana makana haporsiono pe ikut tawaris sodo denggan do diwariskan ilmu pengetahuan diwariskan haadongani denggan ale haporsioni so tunglupa hita mewariskani edang salah ibana bingung do ibana nakin lau hita tusan di dokoko bapa nang mate Yesus setiap mangan nau martangi yang tu Yesus do ngamate bebana ise do mabege tangyakon baau pedak kuelu sitiki wado ujungna hudok ma hari Sabtu manugud siap-siap mahita sude niku lau mahami liburan doho inang Bibel Pro do dana sude do amang padita siobing do inangi doho ianakon na tong rak mahami berwisata tumumbul di mumbul di kuburan mahami berwisata isima hupat orang tunasida
Buasa riko udean. Kenapa penting bagi orang Kristen kuburan? Dihias, dirapikan, bahkan adong do tradisi sian najolo, molo saya Jumat Agung, hari Sabtu nai marhua, mangarihiti, payasok kuburan. Alanyaha, ala porsea do hita, os sude na adong dison, hehe do sude muse, ala nong hehe Jesus, niku. Jisima hupatorak kami, haporsioni nanget bahwa Yesus yang mati itu sudah bangkit pada hari yang ketiga, sudah na adong di ngananon, sudah akan aporsiai di pahehe do musei ala nong hehe Jesus, ala nong ditobus do sudah hitaniku. Ido makana halakaristed do na makarikoton udean. Ala adong do di haporsiot tai songon naganu minggu tahati dakom di bait na parpudii aw porsea rak majoy tamado tutod di porbadia dohot daging pe mula mangulu do daging tay dang naholatod di doho do sibuk tay di pahehe muse di pauli muse alay dung di pauli dang nabui mate be dang gigi. Jadi buhado amang molo adong kuburan ikubur icor pakai simin buhado hehe ina masuk na tong bayangan ni mana ala dicor kasi di hutat tasongoni do akahakan kuburan. Eso nagabei persoalan ay lomoni debatado adigat pahehoni alay takasian haporsiota diari parpudi do hehe nasida alanya haporsioni do moladong na marujung ngolu halak bata rapi jibaen marjas ido kan rapi ala na parpudio gabe kebablasan gabe jibaen bibel di si bibelod do dadang biinang bibel ibae bibel ibae nasing adong dope solok ni bapa ni puji ina ati buah mardela ni mana di sina ari parpuji do dang nagabe boy hehe ibana di kuburani ari parpuji jaladang boy tapa jauh-jauh gabe hehe di ari parpuji do di pahehe de batasa luhutna ayo do gabe persoalan iripu ala hehe lomo-lomo ni jol mapaheheon ujungna adong matradisi tong halak bata di hutatan lao tu kuburan majalo nomor kanodo tajo tu kuburanan tajalo nomor inna lauma dang dapot baina ayah do arwa sigara ibu kotiki gudang garam merah adangi tong sigare na ina muse no para iba minum na kan iba kopi na iba na muse tes manis ale perpudion ala malas jolma ali-ali do dibuat nasomi ido nasaseti mata buat ina haduat do pajupak kita muse mula mangulu nasida ala rode batalo manghumi jol mana mangulu dohot namate ala Jesus nong hehei ibana debatani na mangulu dohot debatani namate nasida kaliling mahami di ude di mumbul nasida mahusuru on hehe dotong bapa ala adong dana hehe on ilian halaki ma jala asa unang mabiar nasida tu kuburan ido kan enapar pujo pesongoni lewa ijolo ni parhala do ilakai do ale lewa tu kuburan misi ina yang masah itu ijolo misi parhala do yakka do habe tu kuburan misi na eso do
persoalan rosi bolisi gialusi, babahaya do. Hatani debata dihita, hehe Jesus dia rupa toluhon. Hayon no fakta do, dan mitoson, manang dang dramaon, manang di patu-patupa saja cerita. Ini adalah fakta yang jelas, konkret dan nyata bahwa Yesus bangkit pada hari yang ketiga. Dang dramaon. Nadibain CEO menyamar menjadi tukang es. Ngataboto dang toho caritai 42 episode tatotot do. Ido kan? Episode 30 do pe. Tatototon bahkan si pada gabi ni alo-alo. Ditoton. Lawan lah ningon. Udah ngoloh di bahasa ngoni ningon. Sehingga sendiri bahkan cerita yang kita tahu, cerita yang dibuat-buat dan tidak benar, tapatototon alai taringot haeon ni Yesus. Ulo do pehita majaha di Bibel tai. Manang unang molongata boto, ulo do pehita makatidakon. Songo si Petrus na makatidakon, pajupang doau doho ibana naong heheina. Satu cerita yang kisah yang nyata dan fakta, jelas saja na luar biasa. Si Paulus pabunuh-bunuh halakaristed do. Ise na mangaku jala makatidakon hehe Jesus ibana do mamunuh. Halak Yahudi ibana do halak na dipangido, jalan na disuruh, laho, siapa yang menista kejahudian, aladang rodo pemesiasi, ise namat do hehe Yesus, selesaikan. Ina, tugasnya si Paulus main. Alai, laus ibana do ditakut jebata, jala dipatudu do jebata, dipatudu Yesus do, hehe doau. Nina ido ubahen na porsea ibana. Sonari pajupang dohitan yang doho Jesus naong hehe diganup akan masa di tonga-tonga ni nguluta alai sipata olo dang kaparwahon. Bagaimana cara Tuhan bekerja merawat, melawat, memperbaiki paturehon ngulutai. Hurian itu hata na nyolonga di bagasa Kristus Yesus na parpudion gudang doa ka tradisi sian hita nang mago. Bahkan teologinya pe lampudar ala ni zamanon. Molo diturpukon takas di do ngapi gahala makatidakon pajupang do ibana doho Jesus jalasi tongdo diari patuluhon hehe do ibana takas do dipatudu hadirion na tua kasisianna bakat tusude bakat tuau tu 500 salak pengama mereng kesaksian dihatidakon ibana nong pajupang ibana doho Jesus alena parpudiom. Bahkan na tua-tua pe olo ragu bohado hehe do Jesus itu tu hape na kinsya mamuka ngaudo hita nama sitidangi nong hehe Jesus. Kita yang harus jadi saksi bahwa Yesus yang mati itu pada hari yang ketiga bangkit dari antara orang mati. Lau manubus paluahon padameho kita tu debata. Molo soolo behita makatidakoni bohana ma aka generasi-generasi selanjutnya. Apalagi di zaman na perpudiom. Maol dohita patorakon makana daripada maol aulo jauh patorakon hubuan nasida tumumbul. Isi kasih Tuhan na adong di huriata ulului hami dapot. Isi akaruas na boy dapot nami dapot.
Lau pabuat tuak kayanak danakom. Kenapa kita ziarahi? Kenapa kuburan penting? Karena ini juga akan bangkit. Karena Yesus sudah bangkit. Dang nasalah tradisi ziarah. Dang nasalah mololaw hita ziarah. Ali asal maunang. Terus mengadungi jisi. Sampai ganup tiki. Ale martangiang mahita mangido gogo tu debata Tuhan parguguyaw porsea doaw pajupang dohami muse alani tiroi roha do pikiraku asa unang gabi manibilaw sian haporsoki diari patoluhon hehe do Jesus imaari mingguon makana minggu sian hata domingus na marlapatan hari Tuhan. Makana saya hudo halakariste dang mar minggu di hari Sabat. Ala parmatenya Yesus nunga manggarar pati na parjolo sahat tu pati 10 sudah dibayar dilakukan oleh Yesus. Ala dang tolak ni jolma mangulah patiki. Yesus mamangulahon marhitay konibana do mate di hau pinarsilangi. Anggonunga ditobus Yesus iya mang jalanunga diulau Yesus pati na parjolo sampai 10 marhua dope ganuk minggu tajaha patiki imana gabe sorminani dang na patiki be na paluok kita hama mate nai dohop haheon nai nama na paluahon akan na porsiai ala Yesus donatuk mangulaho pati na 10 jalanunga digara ribana marhite hama matena jalanung nga malua hita marhite haeonna. Hurian itu hata na niolongan di bagasang Kristus Yesus ido na pinangido hata ni debata di pesta parjolo parningotan ari haen ni Tuhan Yesus di Tikion. Yesus bangkit pada hari yang ketiga. Hehe Yesus diari patuluhon alani ima iko kita do sitidangi naong hehe ibana di ngolutaon. Jangan ada keraguan, jangan ada ketakutan. Iko kita do menjadi saksi-saksi yang menyampaikan berita ini bahwa Yesus yang bangkit itu betul-betul dialah juru selamat kami. Unang ragu behita disi. Unang ragu hita patorakon, unang ragu hita patuduhon haporsyotay. Unang ragu behita ayalana adong tarsurat di bibeltay. Haeon ima hadameon. Dunghe Kristus ditobus, dipalua, dipadame hita dohot debata. Mardame mahita tu dirita, mardame mahita sama hita. Jala toktong mahita di bagasan haporsyaon na manoktong. Alanyaha nunga talu behamatean. Nunga monang behita jala di pamonang debatado hita salutna. Hita pe ditobus ibana alani asini rohana do. Pajupang mahita doho Jesus na hehei marhite ngoluta si ganupari. Kita harus menyaksikan bahwa Yesus betul-betul bangkit dan Yesus selalu memberkati serta memelihara ngoluta ganuptiki ganupari. Amin. Martangiat kita. Mauliate dia sini roham marulupuluk marasnya roha to dinami mamuji pasangap pogwarmu na bagiai. Hehe ho Tuhan, alani hami pe dang mate be. Mauliate dia sini roham, di padumuho hami dohot debata ama marhite haeomu. Mauliate Tuhan, ajari hami asa toktong sitidangi denggan ni basam asa toktong makaporsyai jala mewariskan haporsyoni tua kasudut na poso tutudo hehe Jesus jari patuluhon ala takas manguludo ibana di parnguluan nami ganup marsada-sada suang-songoni di parnguluan pardalanan ni huriamon alani ajari hami
makamonakon ari-ari ni ngulu nami tunga hape nga masa asa margugo hami Tuhan alanong hehe Tuhan Yesus Tuhan nami pos rohan nami hutang yakok kami sudi ruas ni huriam na dibagasa parsahiton na subuy rap dohot tami pos rohan nami Tuhan dilyoko hamamalum tunasida marhiti ragam parhitiamu suang-songonyak karencana program na adong ditonga-tonga ni huriamom tuho matong hupasat tami asa dibagasan asinyarham mardala salu ulaoni jala sudi ulaon na adong ditonga-tonga ni huriamom gabe hasangapon di guarmu gabe pasu-pasu tu sudi ruas ni huriam mauliate di jenggan ni basam tuari na marsugo pe tuktuhi rohado pikiran nami Tuhan dinalaw mga makalujokon pesta Paskah na paduahon asa toktong di bagasan roha na makasiholiho hami di ari-ari ni ngulu namion mga saho Kristus Jesus martangyak kami tuado pamunasun badiay amen tapuji Tuhata tapasahat peliat tatu jebata
Huriat ni Tuhata noang sahak mahita tuna pasato pajijion na badia alani taparade deta marede hita sia buku de nomor 140 ayat na parjolo doho na paduahon jaya paduahon ano jongjong manatoras nama buat dana si jijion diinganan na. Martang yang mahita aliyaman namin na di banwa gijang narodo hami mabuan nakada danakon asi maroham jalo manasida gabi anakomo pasu-pasu jala pargugoy manasida mangyahi hangolua sugot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Hamu akadongan na mabuat dana si jijion tangiok kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibion nina namaddo akasisiana pode hamu masalu bangso jiji hamu manasida tubaga sanggoarnya jebata ama anak dohot toji porbadia jala ajari hamu manasida mangaradu ti saluhut na nahutonahoni tu hamu jala ingok ma saya donganokku do hamu ganup ari rasa ro ajal ni hasianganom manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alay na so porsea o na uhum sugot tangyok kamuma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus adong man na mabuan kadadana tu Tuhan Yesus asa di jama ala di pitsang akasisiani man na mabuani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma luas samu makadadana kirotuaw unang oray hamu na sida ay diak kasi songoni do harajao ni debata natutudo na hudok kono tuhamu manang ise peanggo sosongo dana ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul madadana ki dia peho matangan na mamasu-masu na sida atong hati dako kamu majolo haporsiotay au porsea
Atong alusihamu mahata na husukunot tuhamu, dipangidohamu nuaing jijiyo na kadakdanako tubagasan na hinahaporsya muna, alus na dipangido rohanami. Beha naulo dohamu mamudai anak komunaon, asa jiboto jala diuton nasida hatanya jebata, alus na naulo dohami. Naulo dohamu masuru nasida tu gereja, doho tu perguruan Huria Protestan, asa gabi ruas na mangulo nasida di Tuhan Yesus Kristus, alus na naulo dohami. Atong tapasak manasida tu debata, marhice-hice padidion na badia. Romahmu. Emmanuel. Ale Emanuela Josephine Butasoi di mau bagasan Tuhan di bata ama bagasan Tuhan yang anak Tuhan Yesus Kristus bagasan Tuhan itu di Porbadia. Amin. Saya kamu di Tuhan di bata mau di habo bomong bagasan harapan di bata satu di salin dirinya. Ale Raja Yedidia Kazael Yisak Siaha Bidi mau bagasan doa di bata bagasan doa yang anak Tuhan Yesus Kristus bagasan doa itu di Porbadia. Amin. Saya namun di Tuhan di bata mau dia bohong bagasan hanya di bata kalau saya ini. Namanya siapa? Ale Felicia Theodora Simbolo. Ini mau bagasan Tuhan di bata ama, bagasan Tuhan yang anak Tuhan Yesus Kristus, bagasan Tuhan itu di Porbadia. Amin. Saya mau di Tuhan di bata mau dia bohong bagasan harapan di bata kalau saya ini. Amin. Ale Shalom Budian Budian. Uji mau bagasan Tuhan di bata bagasan Tuhan yang anak Tuhan Yesus Kristus bagasan Tuhan itu di Porbadia. Amin. Saya mau di Tuhan di bata mau dia bohong bagasan anak Tuhan di bata kalau saya ini.
Marede hita siya bukede nomor 675 ayat na parjolo rimma hita saluhut na jongjong. Tatangyakom mapeliat tamartangiang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroro ni salu selelo na lenggang dohot nasa uli basa na mauliutus hupasatami masian na nilihom itu hami pelian nami tuho sa jalom may gabi uap na husus di jolong pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajamu itonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohan namin marhice-hice todim asalam hutadahami godang nisilelew mito hami asalam girgir hami madok maulyate tuho marhice-hice Jesus Kristus Tuhan nami amen. Ale Tuhan debata amanami jala parasiroha mauliate marohanami jala pujion nami ho ala naong ditubo kohami padua haliho sian godang asin roham tupakirimon na mangolu marhite-hite haeon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nung agabe si palua jala si pangolu anak miji hami jala ibana Tuhan nami ibana uluan nami si huton nami namaras ni roha dohami noayang marningo haeon nai nung nga talu si bolis, talu hamatean, talu Banua Toru, dang mabiar behami mida hamatean doho soropna. Ay nung nga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manugyo kami siyan hamatean tuhayo sugod. Ala ni iyo bayan pangidohami, saya si maroham. Patugo mahaporsyom nami maniyo barita na uli. Asa unang ganggu rohan nami, dinahubulusami hamateani. Saya sungguli marohanami doho rohani dongan nami asarap hehe hami siap parwao na buruki asa tarulok kami parangin ay baru saya pasu-pasu mahuriam doho parbarita na uli na mabaritaon hayo ni Tuhan Yesus asalam tarsunggul akan na pedem roha jala hehe siya dosa nabe saya papos marohanami makaporsyay nong mardami jala mardomu hami tuho ala ni pardingganan na pinatupa ni anakmu say pasabam jala pamalum maruhanami topa maruhana iyas doho todi na marsihoho di bagasak kami asa tarhajongjokok kami nang pitor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus say sungguli mapakirimo na mangulo di hami asa tarapu rohanami marningo akadongan nami nang jumolo ni alakmi jala asa tarapu rohanami manao si taonon dia sianganon saya puli maakan namatean nadangol napugus
na somarama na somarina, aka na mabalu, do aka na malungun tu banwa gijang, marhite-hite hayon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen aliaman namin na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmo, sa Roma harajamu, sa sao malomo ni roham di banwa tongon songo ni banwa gijang, leho matuhami sa daryon hanguluas siapari, sesa madosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, na kami tugiho tu pangujunam, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho, di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amen. Tujulo mahita marsijalangan na manginang asarap tajalang tong aka natoras doho aka dadana natardidi. Di tanah laut nang awang-awangi ibanado haposaki tok tong do diramo